En su pronóstico del clima, la Comisión Nacional del Agua advirtió sobre la llegada del frente frío número 3 de la temporada del 2024. A través del Servicio Meteorológico Nacional, se precisó una lista de las entidades que podrían ser afectadas tras el arribo de este fenómeno. De acuerdo con el reporte de la Conagua, se pronostica que el frente frío número 3 entre en México durante las próximas horas, especialmente en la madrugada del viernes 20 de septiembre, cuando se aproxima en la región noreste de nuestro país y conforme avancen los días podría desplazarse afectando el resto del territorio mexicano. En su reporte, la Conagua y el Servicio Meteorológico Nacional detallaron que la temporada de frentes fríos 2024-2025 no implica un descenso de las temperaturas cada que se presente un nuevo fenómeno, sino que las bajas temperaturas se presentarán de forma gradual. Se prevé que los meses más fríos sean diciembre, enero y febrero, como suele suceder cada año.